seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi Uludağ'dayız ve ilk defa kayak yapmaya geldik. Ama ilk oldu, o kadar belli ki tecrübesizliğimiz. Kayıyorum zaten belli, baksanıza. İleri gidelim derken geri geri kaydığımızı fark ettik. Bunun hakkında ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrimiz yok. Leyla. Evet. Hiçbir türlü kayamıyorum. Alemdar. Evet. Alemdar, senin açın çok güzelmiş. Ay. Gelemiyor. Ay. Evet arkadaşlar, bu zorluğu çektiğimiz için kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle bekliyoruz. Kanka biz geldik, sen o tarafa döndürüyorsun. Kamerayı o tarafa doğru döndürüyorsun. Siz bana ne diyorsunuz? Hadi kayalım. Kanka Bana çeksene. neler Hadi bir tane böyle yan yana çekelim video. Ay yavaş. Ay yavaş. Ey. Böyle kaymaya geldik ama ay kayamıyoruz. Hep böyle ay oy diye düşüyoruz. Ama düşmedik. Daha Evet. ayaktayız. Tavsiyemdir, çok güzel. İnsanın hayatında senede 2 kez, 3 kez olması lazım da. Evet. Biz de şimdi 24 yaşımız var, yaşım var yani. İlk kez kayak Bunu şimdi keşfettik. Yani her yıl önümüzdeki senelerde gelmeyi düşünüyoruz. Tabii ki çözersek yani. Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi Leyla Hanım'ın gözlüğü üf. Allah Allah. Sema çeksene. Aa, çok güzel efekt oldu ya. Neyse gitti. Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi Alemdar bizi buraya getirdi ve bize kayak yapacağını ve bize öğreteceğini söyledi. Evet. Alemdar beyefendi, şu anda bize kayak yapmayı öğreteceğinizi söylemiştiniz. İlk taktik nedir? Hemen söylemeniz gerekiyor acilen. Böyle durursan abi. Bak böyle durursan. Evet sayın seyirciler, Uludağ'da ilk kayağımız ve şu anda ayağımızda kayaklarla birlikte nasıl ilerleyeceğimizi, nasıl Yerimizde gideceğimizi kayıyoruz. bilmiyoruz. Yerimizde kayıp duruyoruz. Evet, onu yapabiliyoruz çok profesyonelce. Çok komik. Ama ilerleyemiyoruz. Geri geri gidiyoruz çünkü. Evet, Alemdar gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Adamlar öyle güzel kayıyor ki sanırsın olimpiyatlarda oynamışlar, derece yapmışlar. Öyle böyle değil. Efendim. Önce alır sonra çalışırsın. Haklı o da. İş başa düşünce ne yapacağımızı bilmiyoruz. O değil. Gördüğünüz üzere en sonunda çareyi elimize alarak da ilerlemeyi bulduk. Gidiyoruz yukarı doğru. Bizimkiler nerede lan? Gerideler, geliyorlar. Yerim ya.